Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 7 tarík Septembor mac 2025, roibaror hóborot máde onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolot. WFP r húciyari fura duniyare Novembor macot máde Rohingyallai háiddo furai zaibo buli hoiyóre. Terrorist Mog bagi AA r inkar. Rohingyar siyasi goréya manúic ókkole Arjentinar kuthore terrorist Mog bagi AA r zulumkur ókkolore sáza diyóre zaibollai aros goríyore giyé dé ennanot. USCIRF or húciyari Indiyar sorkarore zatore dormore forók goríyore decóttun manúic ókkolore nelai nodibar. Israelor sorkaror hawai jahasor hámela Gazat eskul ókkolot máde.